Le kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah five reasons Jesus came to earth. Hi vawlei ah Jesuh Khrih a rat hnawh chan konglam panga ti si lai pahnih thum in ka van nolh lai. Nena kan theih bantukin Pathian Fapa kan Bawipa Jesuh hi vawlei a rat hnawh chan cu pakhatnak to save sinners, misual mi hna khamh awk caah a rami a si. Bible nih a kan cawnpiakmi Timote kuatkhatnak a ngan pakhat a hme hlei nga Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vulei ah a rak ṭum timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi zumh awk bia a si ti kha Timote nih Paul nih a fapa Timote a kuatmi ah a ṭialmi cu a si. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vulei ah a ruk ṭum ti si, to save sinner. Misual mi hna khamh awkah kan Bawipa Jesuh khi a rak ṭum ti a timi si. Misual kan zaten Adam pakhatnak in misual kan si dih caah kan zaten misual kha kan si ko. Kan pa nih nawl a buar caah khan hmasat cem pa Adam nih nawl a buar thawngin a sual lomi vialte zong misual ti a kan timi kha si. Cu si caah kan duh le duh lo zongah misual kan si. Pathian mitmuh ah misual kan si dih. Micheu cu misual si an duh lo. Misual ka si lo an ti i nihin ah hin a pom lomi an um ṭhaṭhiam. Keimah cu ka sual bak lo, sual ka tuah lo timi zong an um ṭhaṭhiam. Sualnak hi ka nei lo nihin tiang zong ah an ti ṭhaṭhiam. Cucu an um ve. Micheu cu keimah sual kan si kho lo. Adam sual cu Adam a si. Adam he kan i hrawm kho lo a timi an um ṭhaṭhiam. Adam cu Adam a sual ningin amah cu a sual i amah kha si ko, kanmah cu kan i sai lo timi zumhnak ṭhiamṭhiam a um i AD 363 ah Pelagius timi pa nih a rak chuahpimi Adam sualnak kan i hrawm lo timi kha a rak chuahpi. An buai dih caah Khrihfa zumhnak ah conference kha lian tak an rak tuah i Khrihfa civuipi ah an i tong dih i Pathian bia thiammi theologian te pawl an i tong i cu ahcun Adam sual kan i hrawm le hrawm lo timi pehtlaih an ceih i kan Bible nih a chimmi Rom a ngan panga hlei hnih mi pakhat sualnak thawngin hi vawlei cungah sual cu a lut i a sual lomi tiang zong ah khan rawhralnak a phatnak le kan sualnak vialte kamah thawng in kan sualnak minung pakhat a timi Adam sualnak thawng a sual lomi tiang zong in a kan chilhnak hi a tak si ko. Bible cawnpiak ning a si, kan i hrawm tiah an pom i cuticun pomnak an rak tuah. Cucu a rak chuakmi a rak si. Nin zongah cu ṭhiamṭhiam in minung zongah keimah hi ka sual lo timi an um ṭhiam. Keimah cu miding mi fel ti ai ruatmi an um ṭhiam. A ṭhami ah ai ruatmi an um ṭhiamṭhiam i sual minung ah misual ah an i rel lo. Cucu nihin ah an um ṭhiammi a si. Asinain kan Bawi Bible nih cun kan sual dihnak kha kan cawnpiak. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah hi vawlei ah a rak ṭum a ti le Paul nih a fapa Timote kha a cawnpiakmi a si. Cucaah Jesuh Khrih ti vawlei a ratnak cu misual khamh awkah a si ko. Nangmah le keimah cu misual kan si. Kan sual le sual lo kha si loin kan pu hmasat cem Adam sualnak in kan i hrawm caah kan zaten Bible nih misual a kan ti caah ka cucu nihin ah sual fa kan si i sual kan tuahnak zong ka si. Misual ti nai hmuh lo chung paoh cu khamhnak khi na ca um lo. Misual mi hna ca lawng ah si caah si. Miding mi caah si lo. Miding mi hna caah si loin misual mi misual ti ai hngal i keimah mitling lo ka si, misual ka si ti ai hngalmi ca lawng ah khamhnak khi a rak si. Cucaah Pathian i khamhnak hi vulei cung i Pathian nih a dawt tuk i a fapa Jesuh Khrist cu a kan pek nain a zummi ca lawng ah a si. Khamhnak cu misual ti ai hngalmi hna ca lawng ah kan Bawipa Jesuh i vailam ah a thihnak cu a rak si. Mi vialte khamh an si lai lo. Mi vialte hi vancung an kai lai lo. Mi vialte hi Pathian nih khamh cu a duh nain a zu misual ai thei i kan Bawipa Jesuh Khrist khamhnak hi a comi ca lawng ah a rak si. Cu si caah Jesuh zong nih ti cu Lam a kaumi cu zulh a ol tuk i mi tampi nih an zulh i a bimi vancung kainak lam cu a bi tuk le mi tlawmte lawng an zulh a tinak cu si. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi a si. Nang le kei teh nihin ah hin kan Bawipa Jesuh hi hi vawlei misual ca khamhnak nei ah a thar in misual kan sinak, sual tuahmi kan sinak hi ṭha tein ai fiang i a pemmi si kan hau. Miding bantuk phunphai kan i ruah sual ahcun ṭihnung tukmi a si. Khamhnak a um lo. Misual ca rak si. Cucaah Jesuh Khrih hi vawlei rat chan cu misual mi hna caah a si. Misual mi hna khamh awkah a si. Cucu ca lawng ah a ra. Pahnihnak, to call sinners to repentance. Jesuh Khrih hi vawlei a ratnak cu misual mi hna i ngaichihnak ding caah a rat hnawh chan a si. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Matthai pakua 12 13. Matthai pakua 12 13. Jesuh nih cun a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh lo, a zaw lawngmi nih a zaw a zawmi lawng nih khan an herh. Va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si. 12 kha si ko selaw. Jesuh nih cun a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a rat hnawhchan pahnihnak cu misual mi hna an sualnak in an i ngaihchihnak ding caah ka ra ti kha misual ti kan i hngalh hnu ah hin a tang rihmi a um. Keimah cu misual ka si. Adam pakhat sualnak thawn keimah hi sual ka si ve, sual fa ka si, sual ka tuah peng, misual ka si, miding lo ka si, miṭhalo ka si, mi hmaan lo ka si. Ka ṭhatnak zong Pathian mitmu ah hin puan chatlek bantuk nan si ti bantuk tholung bantuk ka si ti hi rak i hngalh ta rak hau. Cu kan i hngalh hnu ah misual kan i hngalh hnu ah hin repentance a ra a dawi peng i chirnak nih hin a dawi peng. Sualnak kan i hngalh hnu ah a van dawimi cu i ngaichihnak nun hi a rak si. Cucaah kan Bawipa Jesuh nih a chimmi cu mizaw mi hna a dammi hna caah sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh te. A chim duhmi cu ka a zawmi nih khan sibawi hi kan herh taktak kan i piah. Miding a dam lo a dammi nih cun kan herh reng lo. Ni zongah miding ti ai hngalmi caah cun khamhnak hi a herh lo. Kan Bawipa Jesuh khamhnak hi an herh hrimhrim lo. Cucu a sinak kha chim duhmi kha si. Cusi caah nihin ah ngaihchihnak nih hin a dawi peng bantukin kan i ngaihchih hau. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi cu si. Mi cheu cu kan sual cu kan i hngalh i Bawipa Jesuh Khrih cu a ka khamhtu a si tiah kan zumh i kan cohlan nain ngaichih nun kan nei lo. Pathian nih a duhmi cu misual kan sinak pin lei in a kan dawiter duhmi cu i ngaichihnak repentant he a dawi pengmi si. I ngaichih timi cu zei change of mind thinlung i thlen a si. I ngaichih timi cu i ngaichih timi ah kan Bible nih a kan cawnpiakmi ah a ṭha cemmi Bible bianabia kan Bawipa Jesuh nih a chimmi fapa tlau kha ngaichihnak repentant timi fapa tlau pa kha i ngaichih nun cu a si. A sual a pa neihchiah vialte a pa dun lio ro vialte a hal i ramdang ah a kal i ai nuam i duh paoh in a va cen i nu he zu he a cen i a donghnak ah cun a neihmi vialte a dih hnu ah vok rawl tiang in vok cawnghnak ah a cawng i rawl a ṭam tuk i vok nih an eimi vok rawl tiang in ei ai timmi pa a si. Sihmanhsehlaw a sualnak kha ai hmu i a ṭhat lonak a din lonak ai hmu. A pa ro vialte a hal i nu he zu he a phunphun in a cel a nun kha ai hmuh tikah misual a si ai hngal pakhatnak. Misual si ai hngal. Mitling lo si ai hngal. Miṭhalo si ai hngal. A sual ai hngal i a pa inn a ngai tuk. A pa sin in nun kha ei nih um lio ai nuam tukmi a si. A ngai tuk i a ruahmi cu ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai a ti. A chim bantukin a tho i a pa sinah a kalmi a si. A pa nih a rak cohlan. Lamhlapi khin baranda an hmuh i a fapa rat cu a hmuh tikah a pa nih don i a kuh i an ṭap ti si. A pa nih puai lian ngan cem a tuahpiak fawi dak in. Cucu ngaihchih timi ka si. Ai ngaichih. A sual kha ai hmuh i ka pa sinah ka kal lai, ka tho lai ti bantukin a kal i a pa inn cu kal taktak i a pa inn ah a um, a pa tang ah a um ṭhan. Cucu ngaichih timi cu a si. Cucu biafang kha nihin ah ka lak duhmi cu si. Mi cheu kan zumhnak le nihin ah Khrih kan zumhnak le misual ka si ti kan i thei nain Jesuh cu a ka khamtu le ka Bawipa kan ti nain sualnak ah hin kan tlu peng i kan um peng ngaichih si lo Pathian nih duh lo. Zumtu taktak cu sualnak in a tho i a tlu ṭhan ding kan si lo. Sualnak kha a tei i cu sualnak kha a kaltak i nun thar ah nun ding khi si. Cucu Khrihfa nun timi rak si. Mi cheu cu kan palh kan sual kan i ti nain kan tho ṭhiamṭhiam. Kan nun hi nun hi zoh dawh kho lo. Ka mi zum lo tu hna nunnak in a chia deuh nunnak hna kan nei tawn. Kan sualnak hi kan tuah ṭhiamṭhiam. Kan Bawipa Jesuh nih sual a tuahmi pa he a sualmi nu zong kha nihin ah pa he a sual i an tlaih i Farasi le phungbia cawnpiakmi hna nih an van chuahpi i lung in chen tim i chep u hi nu hi a van ti hna. Lung in chen van tim Jesuh nih zei a ti? Ka sual bal lo a timi nih chep u a ti. An zate in an kaltak dih. Ahohmanh an tang ti lo. Kan Bawipa Jesuh cu a ra le minu sinah cun keimah zong nih sual bia kan ceih lai lo ti. Asinain tiah bia cah ta. A sual bel va sual ti hlah. Do not sin again. Cucu Bawipa biacah ta a si. Cucu a biapi tukmi kan nunnak ah rak si hi Bible cang hi. Do not sin again. Sual va sual bel va sual ti hlah. Kan Bawipa Jesuh nih kan sual cu a kan ngaihthiam i misual kan sinak le mitling lo kan sinak fihnungmi nun kan sinak cu a kan ngaihthiam i bia hmanh in a kan ceih bak loin a kan ngaihthiam i lung in thilak in cheh ding nawlbia ning in cun khan u kha lung in chep an ti a hmaan Moses nawlbia cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrist hi Moses nawlbia in si loin veil grace under the grace biakam thar cu under the grace vel ngaihnak tangin a um caah a si. Biakam hlun cu nawlbia tang a si i biakam thar cu vel tang a si caah a si. A kan ngaihthiam misual kan si. Asinain a kan cah dih nang le kei zong hi nu bantukin a kan cah ve kan sualnak in tuah ti hlah ti ka si. Asinain mi cheu cu kan tuah lengmang ṭhiam. Kan Bawipa Jesuh nih a kan cah. Zeitin mei Pathian nih duh la a kan ngaihthiam cang ka sual in ti tuah ṭhan lengmang Bawipa na ṭha tuk le kai lawm tuk na ka khamh cang le tuah ti hlah na ka ti nain ka tuah ṭhan le ka tuah ṭhan le ka ngaithiam ko thlacam lengmang Pathian ca fih a nungmi thlacam a si. Pathian nih ngai bak lo. Cucu thlacam Pathian nih ngaihmi thlacam si bal lo. Pathian dehcawh a si. Pathian cu a dingmi Pathian a si, a thiangmi Pathian a si. Tuah lengmang Bawipa ngaihthiamtu na si, nangmah i miṭha na si tiin nihin ah kan tuah lengmang mi hi i ngaichih si lo. I ngaichih timi cu kan tuahmi kha tuah ti loin i tuah um kha repentance ngaichih timi cu a si. Kan tuah ṭhan lengmang rihmi cu Mirang nih penance an ti. Penance timi cu ai ngaichih ti a chim i a tuah ṭhanmi khi penance ti si. Ai ngaichih a tuah lomi tu kha repentant ti si. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi si. Cucaah Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu misual mi hna kan sualnak in kan i ngaichih i kan thinlung ruahnak kan i thlen i a hlan bantuk kan sinak kha si ti loin kan sual lengmangmi nun khan thawh i nun thar ah kal kha Pathian nih cucaah kan kawh dingin hi vawlei rat hnawhchan cu si. Cu rat hnawhchan na theih ahcun nihin ah kan Bawipa Jesuh lungrawhter ding le sifakter ding kha na duh lai lo. Cucu mi hna mi piangthar Pathian minung an timi hna cu si. Sualnak ah ai nuam peng rihmi, a um peng rihmi, ngaihchihnak nun zong a nei lomi Khrihfa ti ṭung i nunnak ah kal lengmang nunnak cu Pathian caah fih a nungmi nunnak a si. An thlacam zong Pathian nih let lo. Pathian nih a kan duhpiakmi cu dinah ngaichih nun hi a si. Ngaichih kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrist hmasat cem thawngṭha Matthai a ngan pali 17 zongah a chimmi hmasat cem cu Vancung pennak cu a nai cang. Nan thinlung khei thleng u. Repent, the kingdom is near. I ngaichih u tiah pakhatnak hmasat cem kan Bawipa Jesuh nih a thawngṭha hi i ngaichih u. Vancung pennak cu a nai cang ti lawng a chim. Cucu Pathian nih hmasat cem Fapa Jesuh Khrist nih a thawngṭha cu si. Jesuh i thawngṭha cu vancung pennak lawng a chimmi a si. Cucu nihin ah a kan theihtermi a si. Cucaah i ngaichih kan hau. Bawipa nih a kan fialmi cu si. Ngaichih ding kan Bawipa Jesuh Khrist cu va Pathian sinak kha a kaltak i hi vawlei ah a ra i cuticun hi vawlei cu a rat hnawhchan cu a si. Pathumnak, to destroy the works of the devil. Jesuh Khrist a rat hnawhchan pathumnak cu Satan miṭhalo pa a rianṭuannak hrawh awkah a ra. Amah lawnglawng hi Satan miṭhalo pa rianṭuannak a hrawk khotu tak cu a rak si. A teitu taktak zong hi Satan cu a ṭhawn tuk caah Pathian changtu si caah mi sawsawh le vanmi hmanh nih an ṭih tuk i hei chim ko selaw vanmi Michael hmanh nih a ṭih. Michael hmanh nih dawh ṭih kha Jews rel hmanh u Jews ah khan Michael hmanh nih Moses ruak kha an i cuh le Moses a thih tikah Moses kha Pathian nih a set hna lo i a ruak kha a phumter hna lo. Cu si caah an i cuh i a ti. Michael le Satan an i tung i Michael hmanh nih a hro ngam lo tiah ai ṭial. Cu tluk in Michael vanmi ralkap bu hmanh nih a ṭihmi pa cu Lucifer rak si. Lucifer cu Pathian nih a changtu bantuk a chiah. Kan Bawipa Jesuh le Lucifer le Michael hi vei nih cun Mormon zumhnak nih cun unau an si an ti. Jesuh Khrist hi Pathian a si lo. Michael le Lucifer he vancung ah unau an si tiah an zumhmi a si. Cu tluk tiang a rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrist hi vawlei ratnak cu Satan miṭhalo pa rianṭuannak hrawk ah ra. Johan kuat khatnak a ngan pathum pariat ah a si. A rianṭuannak cu zei zei khi dah a hrawh lai? Satan miṭhalo pa rianṭuannak cu zei? Mi Pathian nawlngaih lo dingin lam a hruaitu a si. Sualnak forhtu a si. Pathian he ral si dingah he chet in rian a ṭuanmi a si. Vancung pennak luh lo ding i rianṭuantu a si. Pathian zum kho lo ding in hnakhaw, thlarau hnakhaw a chehtertu cu Satan miṭhalo pa rianṭuannak a si. Minung tampi a hlen hna, milem a biakter hna, sertu Pathian hngal loin milem maiser chom a biaktertu cu Satan miṭhalo pa rianṭuannak a si. Cucu hrawh awk vialte ah ka ra e. Nihin ah hin Jesuh Khrist nih a hrawh. Mi a zengter, na khaw chehtertu a si. Mi a zawttertu a si. Ṭhatlonak vialte a tuahtertu a si. A rianṭuannak i ṭhatnak a um lo. Amah ah hin ṭhatnak a um lo. Pathian lawnglawng he a ṭhami a si. A lungthin put in mi ṭha si bal lo. Vancung hrimhrim in mi ṭha si lo. Mi hrawktu a si. Vancung mi cheu thum ah cheu khat a hrawktu a si. Mi hrawktu pa a si. Mi ṭhalo pa, mi zawttertu pa a si. Sertu hngalter lotu pa a si. Lih vialte pa Johan kua pangan pariat 48 ah lih vialte lih a si. Pathian bia bing taling in chimtertu a si. Adam le Eve zong kha a ping in Eve zong a chimtertu a si. A hlengtu a si. Cucu a rianṭuannak a si. Cu a rianṭuannak vialte cu hrawk ah kan Bawipa Jesuh nih cun ka ra e tinak cu si. Cucu Satan rianṭuannak a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh a rat hi sullam a neimi ratnak a si. A ruang nei tein a rami a si. Pathian i thil ai timhmi sining te ai tim dih, tinchanh nei in ai tim dihmi a si. Rat sawsawh si lo, sullam nei tuk in a rami kan Bawipa Jesuh Khrist a si. Cucu a rat hi na pem ahcun na nunnak ah hin na pemh chin lengmang ahcun nai nuam chin lengmang lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak hi a sullam in a pemh chin ahcun a thlum chin lengmang lai. A dawtnak in a hngal chin lengmang lai. A lianngannak kha sunparnak na pek chin lengmang lai. Cucu nihin ah a biapimi kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a rat hnawh chan cu a si. Cucu pathum in ka van mak seh. A van pe dingmi um dan caan saupi ka lak lai caah cu vial cu caan dai ṭhan ahcun a rat hnawh chan ka van pe ṭhan te lai. Pakhatnak kan Bawipa Jesuh Khrih rat hnawh chan cu misual mi hna khamh awkah a ra misual ai timi hna ca lawng ah a si. Miding ca a si lo. Mifel miding ca ai hmumi ca a si lo. Jesuh Khrih ratnak cu misual mi, misual ti ai hngalmi ca a ra. Pahnihnak, misual mi hna an sual an i ngaihchihnak dingah a ra. A sual ti ai theih i ai ngaichihmi ca dingah kan Bawipa Jesuh a ra. I ngaichih nun nei a hau. Repentance no ai ngaichihmi caah Pathian nih kawk ah a ratmi cu si. Pathumnak, miṭhalo pa a rianṭuannak hrawk ah a ra. Miṭhalo pa kan ral Satan pa rian a ṭuannak vialte hrawh awkah a ra. Cucu kan Bawipa Jesuh hi vawlei rat hnawhchanmi si. Nihin ah kan theihmi hi pathum nih a thar in Bawipa nih a kan theihtermi thluachuah kan pe selaw kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ke thuk chinchin a hngalmi sunlawihnak a pemi kan sinak lai Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Si. Cun le 15 20 le 27 ba si 20 ba ka thi 20 le thih ba ka chim si ka thiam bak hi a toi bak ka chim hi cu dah lo cu tam tuk chim ding um le ka thiam bak hi cang pathum le 12 si ne selaw ka van i lawm ka pe ṭhan te lai.